Madzulo abwino alero Lachitatu, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Linne Mponda, koma poyamba nayi mitu yake. Boma likukonza ndondomeko yoti ifikire mahekitala 12,500 ndi ntchito zamakono za ulimi wa nthirira mzaka 5 zikubwerazi. Unduna wa zamalo wati ndiodzipereka kuti chitukuko cha m'maboma ndi cha m'mizinda mdziko muno chidzifanana. Ndipo doko la chilumba cha Likoma alimaliza kulikonza pofika mwezi wa Ogasiti chaka chino. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Nduna ya zaulimi a Roza Mbilizi ati boma la Profesa Arthur Peter Mutharika likukonza ndondomeko yoti lifikire mahekitala 12,500 ndi ntchito zamakono za ulimi wa nthirira mu zaka 5 zikubwerazi. Polankhula ku Mzuzu pa msonkhano wowunika ntchito za ulimi wa nthirira ochokera m'madera osiyanasiyana a mdziko muno, a Mbilizi ati manifesto a chipani cha DPP anayika patsogolo ulimi wa nthirira ngati njira yothetsera vuto lakusowa kwa chakudya lomwe lakhala likukhudza dziko lino kwa nthawi yayitali. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Malinga ndi nduna ya zaulimi a Roza Fatch Mbilizi, pulogalamuyi idzaphatikizapo kukonzanso masikimu a ulimi wa nthirira omwe alipo kale, kumanga malo atsopano a ulimiwu, komanso kupereka thandizo la ukadaulo kwa alimi. A Mbilizi anenanso kuti ndondomekoyi ikugwirizana ndi masomphenya a boma la Profesa Arthur Peter Mutharika oonetsetsa kuti dziko lino lili ndi chakudya chokwanira. Panopa si nthawinso yoti tizidalira mvula. Mulungu anatidalitsa ku Malawi kuno, tili ndi madzi ambiri. Sitikuyenera kumakhala anthu anjala, sitikuyenera anthu kukhala anthu osowa chumayi. Ndiye ifeyo tikufuna kugwiritsa ntchito ulimi wothirira kuti tikhale ndi chakudya chokwanira, komanso tikhale ndi malonda okwanira kudzera mu ulimi umenewu, kuti tizitha kugulitsa kunja, kugulitsananso m'Malawi momwe. Pakadali pano iwo adzudzula boma lomwe lapitali chifukwa chogwiritsa ntchito molakwika ndalama za nkhaninkhani za mndondomeko ya pulani ya ulimi wa nthirira wa Nthola Ilola mboma la Karonga. Pakamatha miyezi 3 ikubwerayi, Nthola Ilola tikhala titamaliza. Chimene chinavuta, mwangotchula project yoti ili ndi vuto lalikulu, ndichokuti pamene paja panali kuba kwambiri mu boma lapitali. Nkhani zili ku khoti, muonanso zotsatira zake posachedwapa. Koma ifeyo ngati boma la DPP, chimene chichacho chichitsutsa. Ndi project yofunika kwambiri kuno kumpoto. Ndi malo akulu kwambiri oti anayenera kutukula kunoko nkhani ya zakudya komanso nkhani ya zachuma pa ulimi. Ndiye Nthola Ilola ndi mmodzi mwa maproject amene ali under Green Belt Authority imene inachitidwa abuse kwambiri mu boma lapita lija. Mmodzi mwa omwe anachita nawo msonkhanowu, a Chisuse Imani, omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu pa ntchito za ulimi wa nthirira m'boma la Machinga, ati dziko lino lili ndi madzi ochuluka omwe angathandize pa ntchito za ulimi. Mkumano umenewu ndi ofunikira kwambiri chifukwa timayang'ana zimene tachita ngati nthambi ya ulimi othirira kuchokera chaka chatha kuzafikira chaka chino. Timaona pamene tinaphophonya, pamene tinachita bwino, ndi cholinga chonena kuti tizipitilira kukonzanso mapulogalamu okhala bwino kuti alimi athu azinka akupindulira mopitilira mmene anapindulira nthawi yambuyo. Malinga ndi nduna ya zaulimiyi, boma la President Professor Arthur Peter Mutharika lodzipereka kuonetsetsa kuti mdziko muno muli chakudya chokwanira. George Mkandawire, MBC, Mzuzu. Unduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi wati ndokhutira ndi chigamulo cha bwalo lalikulu ku Blantyre chomwe chatsindika kunena kuti mu mzinda wa Blantyre mulibe mafumu. Poyankhula ndi wailesi ya MBC, mneneri wa mu undunamu Chimwemwe Njoloma waonjezera kunena kuti ndime yachitatu ya malamulo oyendetsera ufumu mdziko muno sikuvomereza mafumu opezeka m'mizinda ndi m'matauniwa, mwa zina. Ndimangofuna kungotsimikizirapo kunena kuti unduna ukudziwa pa nkhani imene yakhala ikuzungulira pa masamba a mchezo, makamaka yokhuza chigamulo chimene akhoti apereka pa nkhani yokhala ndi mafumu m'madera a mtawuni. Iyi ndi nkhani yomwe inachitika kwambiri, yakhuza kwambiri ku Blantyre, komano nkhani ndiyosefukira m'mizinda yonse ya mudziko muno. Kungofotokozerapo kunena kuti makhonsolo onse akudziwa bwino lomwe kunena kuti malamulo oyendetsa kagwiritsidwe ntchito ka mafumu, imene pa Chingerezi timanena kuti Chiefs Act, section 3 imapereka mphamvu ku nduna komanso ku makhonsolo kunena kuti madera a m'mizinda sikukuyeneka kukhala mafumu. So kotero kuti ma DC komanso ma chief executive officers akudziwa kunena kuti lamulo silikulola kunena kuti madera a mtawuni azikhala ndi mafumu. Kotero kuti ndingosimikizirapo kunena kuti unduna upitirizabe kugwira ntchito imeneyi yonena kuti lamulo likhale mmene lalamuli akhoti aperekera kunena kuti mafumu m'madera a mizinda sakuyeneka kupezekako. Boma la Malawi lachenjeza Amalawi okhala komanso omwe akupita mdziko la South Africa kuti akhale tcheru kutsatira malipoti akuchuluka kwa chiwerengero cha nkhanza zomwe nzika za dzikolo zikuchitira mzika za m'mayiko ena. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Ruth Chinangwa. Kudzera mu chenjezo lomwe lasindikizidwa pa 5 May, ofesi ya ukazembe mdziko la Johannesburg ndi Pretoria mdziko la South Africa zati zalandira malipoti opereka chiopsezo chochuluka okhuza nkhanza zomwe zikuchitika m'madera ena a dzikolo. Ofesizi zapempha Malawi okhala kapena kupita mdzikolo kuti akhale tcheru poonetsetsa kuti akuyenda ndi ziphaso zonse zowayenereza kukhala mdzikolo, komanso kuti apewe kupezeka malo aziwawa ndi zipolowe, ndinso kuchepetsa kuyendayenda maka kumalo omwe ali pa chiopsezo chachikulu. Pakadali pano, ofesizi zati zili tcheru kutsatira momwe zinthu zilili polumikizana pafupipafupi ndi boma la Malawi pa nkhaniyi. Posachedwapa, kanema wina anafala pa masamba amchezo yemwe amaonetsa Malawi wina yemwe amafuna kuchitiridwa nkhanza ndi nzika za ku South Africa. Boma lati ndi lodzipereka kuti chitukuko cha m'maboma a mdziko muno chidzifanana ndi cha m'mizinda. Nduna ya zamalo ndi nyumba a Chimwemwe Chipungu ayankhula izi m'boma la Ntchisi pokhazikitsa ntchito yomanga ofesi zatsopano zoyendetsera malo. Iwo ati boma likufuna kuti maboma onse mdziko muno mukhale zomangamanga zamakono. Chipiriro Mtumodzi wafika ndi zambiri mu lipotili. Ofesi zatsopano zoyendetsa ntchito za malo akazimanga zipitisa patsogolo kagwiridwe ntchito ka boma. Achimwemwe Chipungu anatsogolera ntchito yokhazikitsa mwala wa maziko kusonyeza kuti ntchito yomanga ofesi ya ku Ntchisi yayambika. Achipungu ati ntchitoyi ndiyofunika kwambiri chifukwa anthu sadziyenda mtunda wautali kukalongosola nkhani za malo. Yomwe ili yofunika kwambiri makamaka pothesa mikangano yomwe anthu amakhala nayo kapena amakhala nayo mbuyomu, komanso kuwauza anthu kuti zimenezi zithe, aliyense ayenera kulowesa malo mu register, kupereka umwini wa malo kwa anthu. Komanso zitithandiza kuti anthu asaononge ndalama zambiri. Ena amapita ku Blantyre, ena kubwera ku Lilongwe, ena kupita ku Mzuzu kuti akalembese malo. So anthu aku Ntchisi kunoko ziyathandiza kuti zimenezi azichitira kuno ku Ntchisi. Ndunayi yati ili ndi masomphenya kuti ntchitoyi ifike ku maboma ena onse a mdziko lino. Tinganene kuti akutithandiza panopa ndi a World Bank, mwina akuzera ku bungwe lija la AGCOM. Atiyamba kale ndi maboma 11 imene mwanenera, koma tikukhulupirira kuti kupita chitsogolo boma lililonse liyenera kukhala ndi ofesi imeneyi, cholinga mavuto ngati amene wawa azithandizidwa pa district, osakhala pa regional kapena ku headquarters kwathu. Pakadali pano, ofesizi azimanganso ku Lilongwe, Salima, Ntcheu, Mangochi, Phalombe, Chiradzulu, Mwanza, Neno, Rumphi ndi ku Karonga. Thandizo la projektiyi lachokera ku World Bank kudzera ku Agriculture Commercialization Program, AGCOM 2. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Ntchisi. Boma limaliza kukonza doko la chilumba la Likoma pofika mwezi wa Ogasiti chaka chino. Phungu wa pachilumbapa a Charles Chilambula, omwenso ndi wachiwiri kwa nduna yona za umoyo ndi ukhondo, atsimikiza izi pa msonkhano wa olemba nkhani okonzekera za phwando lachikhalidwe lomwe lidzachitike pa chilumbapa mwezi wa Oktoba. Iwo ati boma likukonza dokoli kuti ntchito zokopa alendo pa chilumbapa zipite patsogolo, mwa zina. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Emmanuel Chikonso. Phwando la zachikhalidwe la pachilumba cha Likoma lomwe lichitike mwezi wa Okutobala ladzutsa nkhawa za doko la Likoma lomwe linamira ndipo sitima sizikutha kukocheza. Malinga ndi phungu wa dera la Likoma Islands a Charles Chilambula, dokoli lakhala lisakugwira ntchito ndipo ntchito zokonza dokoli zinayima kuchokera mchaka cha 2023 kamba kakusowa kwa ndalama. Achilambula ati nkhawa za anthu zoti ntchito zokopa alendo zitha kulowa pansi ndi zomveka, ndipo boma pansi pa utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika layikapa mtima ntchitozi, kuphatikizapo zachikhalidwe ndi luso ngati msanamira zachitukuko pachuma mdziko muno. Iwo ati boma layika ndalama ku ntchito zokonza dokoli, kotero likhala lakonzedwa pofika mwezi wa Ogasiti chaka chino. Anthu ayembekeze kuti akakwera sitima ndipo akatsikira malo oyenerera padoko ndithu. Pano pa boma ali kupanga madongosolo opereka ndalama zimene zinasala ku Mota-Engil. Wiki yathayi akuluakulu osunga chuma anatisimikizira kuti ndalama zikutuluka ndithu kuti zipite ku Mota-Engil, nde a Mota-Engil akangokonzeka kuti akupita ku island, chifukwa mbuyo muvuto ndoti kuchokera mchaka 2023 sanapasidwe ndalama zogwira ntchito, nde zida zawo zina anachotsa kulikoma kuja kupitanso kumadera kwina kuti zikagwire ntchito zina. Achilambula aperekanso 12 miliyoni kwacha ku phwando la zachikhalidwe la Likoma ngati mbali imodzi yofuna kupititsa patsogolo chikhalidwe ndi zolinga za phwandoli. Mmawu ake, mkulu wa Likoma Islands Festival a Patrick Chikoti ati chaka chino phwandoli likufuna kupititsanso patsogolo ntchito zachilengedwe ndipo akufuna kuthana ndi mchitidwe wogwiritsa ntchito mapepala opyapyala pofika mchaka cha 2030 pa chilumba cha Likoma ndi Chizumulu. Mwa zina, zinyalala zimene tikuziona pakali panopa zimene zikuchuluka kulikomako ndi maplastiki ang'onoang'ono amene amaononga chilengedweyo. Ifeyo ngati festival tifuna kuti pomafika 2030 maplastiki amenewawa asazaonekenso ngakhale kamodzi, mogwirizana ndi ena amene akugwira kaye ntchito ngati imene pa zilumba za Likomapo ndi ena mdziko muno. Tifuna tigwire nawo ntchito kuti tithane ndi vuto limeneli. Phwando la ulendo uno la Likoma Islands Festival lichitika pa 15 kufika pa 18 mwezi wa Oktoba pamutu woti moyo muzokopa alendo, luso ndinso chikhalidwe. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Boma likukonza ndondomeko yoti ifikire mahekitala 12,500 ndi ntchito zamakono za ulimi wa nthirira mzaka 5 zikubwerazi. Unduna wa zamalo wati ndodzipereka kuti ntchito zachitukuko cha m'maboma ndi cha m'mizinda mdziko muno chizifanana. Doko la chilumba cha Likoma amaliza kulikonza pofika mwezi wa Ogasiti chaka chino. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Nduna yoona zachisamaliro cha anthu mayi Mary Navicha ati athandiza anthu omwe amadalira mtaya wa ku Area 38 mu mzinda wa Lilongwe. Mtolankhani wathu Lonjezo Msodoka anacheza ndi anthu ena omwe amakhala pa mtayawu nkumvetsera mavuto awo komanso chiyembekezo chawo akamakhala pa mtayapa, ndipo wafika ndi ripoti. Kuyenda malo otayirako zinyalala a Area 38 ku Lilongwe, aliyense amakhala pikitipikiti, maka galimoto zotaya zinyalala zikamafika pamalopa. Anthu, makamaka anyamata, abambo komanso ana, amathamangira kukatola zinthu zosiyanasiyana monga mabotolo a pulastiki ndi zitsulo zakale zomwe amakagulitsa. Anthuwa amatolanso zakudya mu zinyalalazi zomwe amadya tsiku ndi tsiku. Kwa ambiri okhala pamalopa, awa si malo ongotola zinthu chabe, koma malowa anasanduka kokhala tsopano. Afanizo Golombe a zaka 38 akuti akhala nthawi yayitali kumalo otayira zinyalalawa. Iwo anati kamba kamavuto komanso umphawi, anakakamizika kuyamba kutola zinthu kumtayawu, ndipo pakupita pa nthawi kumaloku kunakhala chizolowezi. Iwo ati ngakhale kuti ena amati atha kutenga matenda pamalopa, sagwirizana nazo. Poti akuti matenda amabwera ndithu. Bodza, matenda kuno kulibe. Akabwera matenda, wabwera pamaso pa maulongo ndithu. Mavuto ndiye osayamba, ndamba pano nili kamwana ndithu kakhanda 1991. Timakonda kuti mabwera kuti kumagulitsa, timapeza komwayi wina ake oti tikubwina tikhuza umagula kwa kaufa, tizitumbuwa timapeza komwe akazimbe popita kumakukaku ona kuti tikusangalala ndithu bwinobwino. A Kingsley Chipangano a zaka 23 anati anasiya sukulu ali standard 6 ndipo anayamba kupita ku mtayaku mu chaka cha 2018 kamba kosowa thandizo. Malinga ndi Achipangano, ngati anthu angawathandize kuwapatsa ntchito, atha kusiya kupita kumaloku ndi cholinga chofuna kusintha moyo wawo. Timadeda mapepala, makatoni, mabotolo ndi zina zambiri zomwe zimatha kutumitulira ndalama. Ena atatipeze ntchito, zitukhala nthu zosangalatsa, chifukwa kunoku simalo yoyenera kukhalako ayi. Timakhala kuno chifukwa yoti timasozochera mmakukamo. Amadakalinda ndi mmodzi mwa anthu omwe amakhala pamalopa ndipo kufikira pano anamanga chisakasa chawo chomwe amakhalamo ndipo nthawi zambiri amagona pamalopa. Iwo ati kupatula kupeza ndalama mu zinthu zomwe amagulitsa akatola, iwo amatolanso nyama, mazira komanso nsima zomwe zimawathandiza mu gawo la chakudya. Komabe Akalinda ati pamalopa pali anthu aluso losiyanasiyana omwe amasowa thandizo kuti afikire patali. Ngati kuli kotheka, athandizire kuti one apereke ntchito, chifukwa munthu kumpatsa ntchito makhaza kuti wamusula china chilichonse. Amati munthu ofuna ndala, ofuna thandizo sapempha ndalama, amapempha ntchito. Ndiye chimene ndikupempha choyenera kuti apereke ntchito, apereke mabizinesi kwa anthu. Oyang'anira mtayawo akukhonsolo ya mzinda wa Lilongwe, a Glevazio Faitoni, adandaula ndi kuchuluka kwa ana omwe amapezeka pamalopa m'malo mopita ku sukulu. A Faitoni ati nkofunika kuti mabungwe agwirane manja polimbikitsa anawa kupita ku sukulu, kunena kuti mtaya si malo abwino kwa anawa. Wana athuwa amene timakhala nawo, chifukwa mukuwaona kuti iwowa akukhala amakhalabe kunoku, koma zoti akamapita ku sukulu kazipita kuti zimavuta m'makomomo chifukwa chosowa chani? Chithandizo. Poyankhulapo, nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Mary Navicha anati ndizomvetsa chisoni momwe anthu akukhalira kumaloku, maka pozindikira kuti awa ndi malo otayapo zinyalala osati okhala. Iwo ati boma ndi lodzipereka kuthandiza anthuwa poonetsetsa kuti apeza mwayi osiyanasiyana omwe ungasinthe miyoyo yawo. Ambiri akudusa munyengo zowawa, alibe pokhala, amasowa chakudya, amasowanso ngakhale mwayi wa maphunziro. Chodandaulitsa kwambiri nchonena kuti mwayi wa maphunziro ulipo. Monga mukudziwa, boma la Profesa Arthur Peter Mutharika ndi lodzipereka kwambiri poonetsetsa kuti mwana aliyense mdziko muno aphunzire. Ndi chifukwa chake yayika maphunziro aulere kuyambira ku primary pakana ku secondary. Unduna wanga ndi wodzipereka kuonetsetsa kuti ana amene wati wadziwe, tiwamvetsere, tidziwe kuthekera kumene ali nako. Amene ali nkuthekera kubwerera ku sukulu, tabwezere ku sukulu. Amene tingathe kuwaphunzitsa maluso, tikawaphunzitse za maluso. Amenenso tingathe kuwapezera ti mabizinesi ting'onoting'ono, ayambe kupanga mabizinesi awo. Pakali pano mwina pakufunika kuti mabungwe komanso adindo osiyanasiyana agwirane manja ndi kuthandiza anthu okhala kumtaya pofuna kusintha miyoyo yawo. Mavuto omwe anthu amakumana nawo amawakakamiza kukhalabe pamtayapa. Ngati dziko siligwirana manja pothandiza anthuwa, mavuto awo azichulukirabe ndipo anthuwa azipitirirabe kukhala pamtayawo. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Dziko la Malawi lapeza $12.8 million, yomwe ndi pafupifupi 22 billion kwacha, kuchokera ku malonda a fodya milungu 2 yoyambirira ya malondawa chaka chino. Malinga ndi bungwe la Tobacco Commission, makilogalamu 5,973,866 a fodya awagula pa mtengo wapakati pa $2.16 pa kg, zomwe zapanga ndalama zokwana 12 million $873,603. Mmawu ake, president wa bungwe la Tobacco Farmers Association of Malawi, TAMA Trust, Abel Kalimabanda, ati misika yayamba bwino kuyerekeza ndi misika ina yonse ya mbuyomo. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno lati lili ndi chikhulupiriro kuti banki ya National ipitiriza kuthandiza dziko lino pa chikho cha chinyamata osapitirira 23 komanso asungwana, pomwe mgwirizano wawo uli kumapeto. Mtsogoleri wa bungwe la FAM, a Fleetwood Haiya, ayankhula izi pamwambo opereka mphoto kwa atolankhani omwe achita bwino mu mzinda wa Blantyre. Inetu nthakusimikizirani kuti a National Bank, angakhale ife a FAM, anatiuza kuti tikhale mtima m'malo, chifukwa chonena kuti malingaliro okuti atipase contract yabwino alipo ndithu, ali kusogolo. Zambiri sitiyankhula chifukwa tidikira kwa iwowo, koma ndimafuna ndisimikize kwa mtundu wa Malawi kunena kuti FAM yapano sikuti ndi FAM yokuti izisowa sponsorship, chifukwa chonena tikayendesedwe ka mpira kapena administration ya mpira wathu, tinasankha kuti tiziyika chilichonse pambalambanda. Kulibenso zokhala ngati kuti zomabisa zinthu. Accountability, pene zachitika tikumakhala accountable, kotero kuti ma sponsor ambiri akukhala osangalala, komanso anthu ambiri akufunanso kubwera ku sponsorship ku mpira. Ine ndikusimikizireni kuti National Bank atisimikizira kuti mipikisano yonse iwiri tayendesa bwino. Komanso musayiwale ndi ma sponsors a Scorchers ayamikiranso kuti angakhale ku Scorchers tayendesa bwino, chifukwa tu mutha kuona nokha kuti amaumboni Scorchers yapanga qualify koyamba kupita ku AFCON. Sizinachitike mwambiri ya mpira kuno ku Malawi. Tukambatu za ma player amene samaziwika, pano akuziwika. Izi ndi zimene even National Bank akuona kuti ayi, a FAM sitikusiyirani pompa, koma tipitiriza ubale umene unalipo. National Bank kwa chaka chimodzi yathandiza masewero osiyanasiyana, kuphatikiza ampira wa miyendo, ndi ndalama zokwana 1.5 billion kwacha. Mmodzi mwa akuluakulu ku bankiyi, a Oswin Kasunda, ati zokambirana ndi bungwe la FAM ziyamba posachedwapa. Lero tikukamba za contract imene tinasaina ya chaka chinochi, chimene tiona kuti yayenda bwino kwambiri. Ife takondwa ndimene zayendera, ndipo panopo chimene chatsala pano choti tikhale pasi poyamba, tikhale ifeyo ku banki, tione kodi mmene timaganizira kuti zinthu ziyendere ndimene zayendera, phindu imene banki lapeza pa mpikisano ndi lotani. Chachiwiri, tikhalenso pasi ndi a FAM. Kodi a FAM zinthu zimaziyendesa bwanji? Kodi zili bwino? Mkamakambirana ndi mmaona kuti oti tsogolo hano tipange bwanji, kuti tipangenso chinthuchi, zinthu zidziwika kutsogolo. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Boma likukonza ndondomeko yoti ifikire mahekitala 12,500 ndi ntchito zamakono za ulimi wa nthirira mzaka 5 zikubwerazi. Unduna wa zamalo wati ndodzipereka kuti ntchito zachitukuko cha m'maboma ndi cha m'mizinda mdziko muno chizifanana. Doko la chilumba cha Likoma amaliza kulikonza pofika mwezi wa Ogasiti chaka chino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Linne Mponda. Tikukufunirani usiku wabwino, mwakoma nonse. Mwaswera bwanji nonse madzulo ano? Yafika santhe.